Ti ka nhos kre pa omi ten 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 atitudis bons ku mudjeris, ti ka nhos kre pa omi i omi dja ten ki ser Jesus Kristu ki sta ta ben salva mundu di novu. Pamodi tudu kuza dja nhos kre pa omi fazi pa nhos. Tudu kuza nhos kre pa omi batalha pa nhos, pa nhos odja ma omi kre sta ku nhos, nhos ten ki omi ten ki fazi kili, ten ki fazi kila, nhos ta poi karga pizadu riba kosta di omi pamodi omi ten ki prova nhos isu mais akil. I nhos kuze ki nhos sa ta prova omi? Ma nhos merese ten un omi dretu, nhos merese ten un maridu dretu. Nho nhos sa, abo mudjeris gosta sa komportamentu sa mas, no, e nos mudjer, minis ku mi ku tudu, nta nta inklui pa mi mudjer. Nos komportamentu ki no tene sa mas pior di ki omi. Ei, mas pior di ki omi. O eli, mai, no ta fla ma mudjeris tene txeu traumas, mas tambe omi tene txeu traumas, bebe. Mudjeris sa komporta mas pior di ki omi. Ola, nivel di putisi elevadu ki mudjeris tene, ah, é, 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 é pa ser studadu. NASA ten ki studanu. É verdadi. Abo nu kre kulpa omi, ah, omi sa so bandidu, omi sa so atoa, omi sa kele. Ambas as parti, bebe. Mudjer sta más dodu, mudjer sta bibi más txeu, mudjer sta ta droga más txeu, mudjer sta ta prostitui más txeu, mudjer sta ta pui kornu más txeu, mudjer sta ta faze tudu kuza más txeu. Ka nhos ben kulpa só omi, ah, porque omi, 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 tudu kuza é omi. Tudu ben ki omi sta ta faze, mas tanbe mudjer sta ta faze gosi más txeu di ki omi. Si nu ben faze un autoanálise gosi di, nu ta, si nu faze un análise jeral, txan ka fla auto, un análise jeral, nu ta ben odja ma omis, afinal, sa ta toka, sa ta badja nos múzika. Ya, ka di tudu, ka tudu. Mas si nu ben oi na jeral omi sa ta badja nos múzika. Ma é verdadi. Nton pur isu ki N ta ki N ta da nhos konsedju, nu para. Nos mudjer nu para na ténpu. Nu analiza, nu odja kuzê ki sta eradu, nu endireita. Si nu ba ta endireita, nu faze nos parti, nu ten serteza ma nu omi poku poku ta bai kaminhu tanbê. Pamodi mudjer si kre ta dumina omi. Abo si Eva dumina Adon ki da-l masan e kume. Nu ta dumina omi perfeitamenti si nu kizer. Ma no nu ta bai pa kel otu tipu di ladu po nos nu sta mas atoa. Ei, ti ka nu ka gosta pa fladu. Faz isu bebe.